Yes, mwebare munonga abamuhurira baija kuba nanye aha omu kasheeshe aha Grand Holiday. Abanyambarara bwasheesha buhooro muri kurungi. Nanye Katembya Stanley chairman wa PFF ahabwa Mbarara City kandi gavana wa Ankole region. Aine amaani marungi taine nshonga kwonka hati ninza kugambaho bikye ebi nshangire omu field kandi nari shi bingi field ezi ngiiremu eky'okubanza ngiire kushanga nashanga abantu bari omu mbeera mbi naaza omu health centres za Mbarara city nashanga nizishanga zikingire obwire obwingi kandi ezikuba ziigwire emibazi nshanga kumbe nimbuuza aba nurse bagira ngu emibazi neeba etarimu bwingi. Naagumizamu ndikutambura kureeba Mbarara oku erikutambura nashanga enguuto haihi nyingi omuri Mbarara zikakanda enfuregye tiziine nfuregye nashanga omuri Mbarara even Mbarara city yenyini. Ahagati ya Buremba naashanga harimu eyakubaire eri enfuregye ebirikuzishangira bikaatika. Mperize kutunga ripoota hariho oherize kugwamu tiyahendeka kugaruka yaagira ebinobure kushanga ngu Mbarara omu city ei turikugamba ngu ni city harimu ebintu nk'ebyo ebitakugyenda gye omu maisho. Ntwire ninteera omuranga gwa Mbarara City kushanga ngu erimu potholes ezi mbaire ningira ngu hati kandi ahabw'okugamba kwaitu ama radio twazibinga kwonka hati zigarukire waaba noshuuma aha kizimbe kya Maria Plaza orikuza Ntare hati kandi potholes zeyongyeire okuzamu ahabw'okuba oruguuto kurukuba rwakuzire ni nk'oku wakuba oine empare wagiteera ekiraka noteeraho ekiraka hatandika hakura hariya. So ninteerera omuranga aba Mbarara, dara dara nitwenda Mbarara eboneire. Omu field ei ngiiremu aha nshangire emyaro emingi okukira munonga omu kijungu oshanga kazambi eraba omu mukuregye ogwasiisikaire kare na kare neeraba aha miryango y'abantu. Reero waahika Biafra emyaro ekasiisikarira kimwe ningira abantu nibatuura aha mbabazi za Ruhanga nambwenu abagumisiriize. Obwire obu kugumisiriza ogwo omwebembezi oriho, baitu ahabwangye bakaabaire baamusiibwire kare, batayo katembeya orikwenda kuboneza Mbarara kandi akwataniise n'Abanyambarara. Abampurikiize nari shi abakundeyo Abanyambarara, aka akaruuru ti ka katembeya nk'omuntu, kwihaho aka akaruuru n'ak'Abanyambarara, nikyo tukwatanisiize hamwe okashanga nyinemu aba muvumenti aba PFF. Abaaza Nup Mbarara nitwenda ebe eyaitu twena tukwatanisiize hamwe tobaasa kuba omwebembezi ngu nobaasa kukora wenka. Nashanga ba chairman nibetomboita ahabw'okuba ogwo omwebembezi oriho aka ninteekateeka ngu akabagaya takoragana nabo so mba promisingire ngu ba chairman boona aba Mbarara city tutakureebera aha kibiina tureebere ahari Mbarara. Nka site yaitu erikwenda etunguuke, ninza kukwatanisa gye nabo munonga munonga kureeba ngu nabo baaba recognized omu city nk'abeebembezi. Kandi obwire bwona nyine okwija kuba ninkora za baraza turikugamba ahari Mbarara City turikureeba ebyetengo byayo. Omu bwire obu ngyenzire nashanga challenge eri omu city council, esente ez'omu city council nibarya left and right. Naashanga za layisinsi tinkakireebaga, omuntu kugyenda n'ekitabo ngu ori owa kanso okakorekitinga sente hatariho kikworeka ngu omuntu ahi waaruga yaakuha sente ze bakatambura bakagyenda. Ningira ngu Mbarara n'ey'okuriibwa shana ebaire ekizaaniro, ebaire mismanaged kyetaaga akatembeya agikwatemu atereeze Mbarara. Naaza ahari kasasiro nshangire kasasiro hati neeyeyongyera. Nsiibire omu kijungu naashanga kasasiro eyeyongyeire neemara esande eri aha muryango gw'abantu hataine owaagiihireho kandi obwe neekuruguta neeza omu trenches eziri okwe. Mbwenu abanyambarara ningira tweshabire ahabw'okuba health wise tituri kurungi kandi ninteerera omuranga aba city council. Murambure ahabw'okuba naimwe mukumanya ebya health, abantu baitu barekye kurwara, tukore preventive measures kureebeka ngu ahabw'okushanga abantu n'abooro tubaase kureeba ngu tibabaasa kurwara ahabw'okuba health care ti nungi. N'ahabw'ekyo twine okutaho measures z'okupreventinga diseases kureba ngu abantu baitu tibaarwara. Ahandi nibyo mbaasize kureebaho kandi ningira ngu abanyambarara nimbendeza Kurisimasi nungi kandi mwagirugamu ebiro 22 mutuheereze akaruuru kandi mugumeho eby'okubagira ngu mukarugyeho ekyo omu constitution tikirimu oteere akaruuru oze aha rubaju omu mita 100 oreebe abandi oku barikuteera oreebe behaviour eri aha polling station kandi mube mwine amasimu gaanyu. Kureeba ngu ekyakuba kiri kibi immediately mukikwate mukipositinge abantu bamanye ekikufa aha polling station ezo nizo.